Banjarmasin, ibu kota Provinsi Kalimantan Selatan, dengan mayoritas penduduk beragama Islam sebanyak 94,97%. Tak lepas dari sejarah panjang kota ini. Sejak Islam masuk ke bumi Lambung Mangkurat pada abad ke-15, ketika itu Islam berkembang pesat hingga saat ini. Salah satu tokoh yang berpengaruh mensiarkan agama Islam di wilayah ini adalah Al-Alimul Al-Alamah Mufti Haji Muhammad Amin, atau yang lebih dikenal dengan sebutan Datu Amin. Hayya 'alas shalah. Al-Alimul Al-Alamah Mufti Haji Muhammad Amin, atau lebih dikenal dengan sebutan Datu Amin, adalah cucu Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Said, seorang menteri sultan pada zamannya yang kawin dengan Tuan Giat. Dari perkawinan itu melahirkan Salehah, yang kemudian menikah dengan Juragan Yakub dan memiliki 4 orang anak, diantaranya Muhammad Amin dan Tuan Habibah. Bila ditarik silsilah Al-Alimul Alamah Mufti Haji Muhammad Amin, masih memiliki hubungan kerabat dengan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datuk Kelampayan. Nenek dari pihak ibu beliau yang bernama Tuan Giat merupakan saudara yang tak lain adalah istri dari Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sejak kecil, beliau telah rajin dan gigih serta disiplin, istiqomah dalam menuntut ilmu, sehingga kepandaian dan keistimewaan beliau tampak ketika beliau berkiprah dalam proses belajar dan mengajar. Beliau adalah seorang ulama yang karismatik, disegani dan berpengaruh di masyarakat, bahkan di kalangan pemerintah Belanda pada zamannya. Karenanya, beliau sangat disayangi oleh segenap lapisan masyarakat. Sifat pemurah, jahid dan mandiri yang sangat tampak dalam pribadi beliau. Selain itu, di dalam manakibnya, beliau juga digambarkan sebagai pribadi yang pemurah dan senang sekali mengembara ke hutan-hutan untuk melihat keindahan alam dan kekuasaan Tuhan yang Maha Agung, sebagai perwujudan beliau untuk bertakarub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain itu, beliau kerap berburu menjangan bersama para murid beliau yang selalu setia mendampingi. Hasil buruan beliau tersebut digunakan untuk menjamu para murid beliau yang datang belajar, sehingga anak murid turut menikmati hasil buruan beliau, di samping mendapat nikmat yang besar berupa siraman ilmu. Dengan latar belakang pendidikan yang beliau terima selama di kampung halaman maupun di tanah suci Mekah, serta ilmu yang dilimpahkan oleh guru-guru beliau, membuat beliau terkenal dengan ulama yang menguasai berbagai bidang ilmu agama, terutama di bidang Al-Quran. Dengan ilmu pengetahuan dan kecerdasan, beliau himpun ilmu syariat dan hakikat, sehingga dengan mudah beliau merumuskan suatu permasalahan yang harus diputuskan menurut hukum. Pantaslah jika masa itu beliau banyak dimintai pendapat atau nasihat tentang masalah agama, baik itu dari kalangan masyarakat hingga pihak kerajaan. Puncaknya, beliau diangkat menjadi mufti tua di bagian Kuin pada tahun 1294 Hijriah atau 1876 Masehi oleh Kerajaan Banjar. Pada masa itu, perang sedang berkecamuk antara Kerajaan Banjar yang dipimpin oleh Pangeran Antasari dengan Belanda, tercatat mulai tahun 1859 Masehi dan berakhir pada tanggal 5 Oktober
1905 Masehi. Kurang lebih 20 tahun beliau menjabat sebagai mufti di Banjarmasin, di mana suasana peperangan dengan Belanda masih belum reda, sehingga jiwa kepahlawanan beliau dan cinta tanah air terpancing untuk ikut berjuang. Beliau seorang yang sangat keras dan tegas dalam menegakkan yang hak dan menumpas yang batil. Beliau tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, walau resiko besar menanti. Karena itu, dalam situasi dan kondisi yang tertentu, kadang beliau keluarkan karamah beliau yang tentunya merupakan kekuatan spiritual di luar kebiasaan. Al-Alimul Alamah Mufti Haji Muhammad Amin adalah ulama yang disegani dengan berbagai keutamaan dan karamah yang beliau miliki. Diceritakan oleh masyarakat bahwa beliau mampu bergerak cepat dan gesit dalam melompati jurang-jurang maupun tebing curam yang dilewatinya, sehingga terlihat oleh murid-murid beliau yang mengikuti. Datu Amin dapat berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain hanya dalam sekejap. Pernah suatu ketika terjadi perselisihan paham antara beliau dengan pemerintah kolonial Belanda pada masa itu, sehingga dikirimkan pasukan ke rumah beliau untuk menangkap beliau. Namun, pasukannya dikirim tidak menemukan beliau walau telah menggeledah isi rumah. Padahal saat itu beliau sedang ada di rumah dan menyaksikan kejadian tersebut. Beliau mengeluarkan karomahnya dengan berubah menjadi kecil dan duduk di lubang pahatan rumah beliau. Selain itu, dari cerita-cerita tokoh masyarakat di Banu Anyar, didapatkan pula sebuah cerita tentang hijrahnya beliau. Awalnya, beliau bermukim di Sungai Parit atau sekarang bernama kawasan Pasar Lama. Karena terjadi perselisihan dengan Belanda dan beliau ingin fokus mengajar agama, lalu beliau memutuskan hijrah dengan menggunakan perahu mengikuti arus sungai. Di setiap tepian sungai berhenti untuk mengambil tanah yang kemudian beliau cium hingga di suatu wilayah tepian sungai. Saat beliau mencium tanah, di situ berbau harum dan memutuskan bermukim di kawasan yang kini dikenal dengan nama Banua Anyar. Di Banua Anyar, menurut cerita, beliau membangun sebuah musola yang digunakan beliau untuk kegiatan belajar agama untuk masyarakat yang masih tetap mendatangi beliau walau beliau telah hijrah. Karamah beliau yang lain adalah mustajabnya doa beliau. Contohnya, doa beliau ketika meminta kepada Allah agar anak cucunya diberikan pemahaman ilmu agama, khususnya di bidang Al-Quran. Hal tersebut terlihat dari zuriat beliau yang hingga sekarang menguasai bidang-bidang ilmu Al-Quran dan bidang lainnya. Contohnya, salah satu zuriat beliau, Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Yum bin Al-Alimul Fadil Mufti Haji Muhammad Amin, yang mula-mula diangkat menjadi penghulu di Sungai Bilu Banjarmasin pada hari Rabu tanggal 11 Zulhijjah 1317 Hijriah atau 1900 Masehi. Kemudian beliau diangkat menjadi mufti di Amuntai dan terakhir menjadi qadi di Kandangan pada tahun 1942 Masehi.